Акатуй Республика кунӗнче йӗркеленӗ чи ҫутӑ та анлӑ уявсенчен пӗри пулчӗ. Кӑҫал ӑна пирӗн халӑх 11-мӗш хут ирттерчӗ. Ҫурхи ака ӗҫӗсене вӗҫленӗ ятпа кӗрлеттернӗ мероприятине Мускав, Питӗр хулисенчи, Тутар, Пушкӑрт республикисенчи тата Самар, Чӗмпӗр облаҫӗсенчи, Красноярск тӑрӑхӗнчи пултарулӑх ушкӑнӗсем те хутшӑнчӗҫ. Вӗсемпе пӗр танах Чӑваш Енри фольклор ансамблӗсем те куракансене савӑнтарчӗҫ. Кӑмак лаша пуҫне ухса юртса анать урампа, тӑван киле пӳртрен тухса. Пӗтӗм чӑвашсен Акатуйӗ пирӗн халӑхӑн хӑйне евӗрлӗ культурипе йӑли-йӗркине туллин уҫса парать. Кӑҫал та регион инҫетри ентешӗсемпе йӑхташӗсене йышӑнма хавас пулчӗ. Ӗлӗкхи пек каласан, эпир уява ҫичӗ лаша улӑштарса, ҫичӗ ҫырма урлӑ каҫса сӑртсем урлӑ килтӗмӗр, палӑртаҫҫӗ Самар тӑрӑхӗнче пурӑнакан чӑвашсем. Ӗлӗк пирӗн асаннесем илсе пынӑ сӑмахӗсем вӗсем ҫавӑнтах тӑрса юлнӑ. Анчах та кӗввисем улшӑнса пынӑ. Ҫав тӗрлӗ халӑхӑн кӗввине илтнипе тесе шутлатпӑр. Эпир вара темиҫе сасӑпа юрлама тӑрӑшатпӑр, хамӑрӑн уҫлӑха кӑтартатпӑр. Тата пирӗн юрӑсем кунти пек вӗтӗллӗ пымаҫҫӗ ташӑсем. Пирӗн вырӑссенни пек сарлака ташламалла. Уява «Культура наци проекчӗ» пулӑшса пынипе йӗркелерӗҫ. Юрӑ-ташӑ та, спорт ӑмӑртӑвӗсем те пулчӗҫ Акатуйра. Чӑваш Республикин аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнисем пӗлтерӗшлӗ кун Тав хучӗсене тивӗҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Артур Егоров, Юрий Марков.